Está la ensaladilla. Lleva de todo, está buenísimo. Lo mejor de este bar es que te ponen tu tapa gratis y las cañas a un precio razonable. Está buenísimo. Vale, la empanada casera con la masa que está buenísima, de carne con verduras, cebollita. Esto está increíble, es la tercera etapa. Y bueno, pues ahora entenderéis por qué nos gusta tanto este bar. Increíble. O sea, esto... Choca, choca. Chicos, este aperitivo no es para todo el mundo porque no a todo el mundo le gusta, pero a mí me encanta. Cabeza de cerdo en vinagreta. Entonces, estas son diferentes países, pero yo creo que este es por el momento. Con aceitunas, lo hemos elegido. ¿Aceitunas? Del Pacífico. Muy buena. Pero también vinagre.